Tipraland ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai. Hai khe chuba chole nai. Hai khe chuba chole nai. Tiprasa ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Chini mathai no ma rwnai. Chini mathai no ma rwnai. Hai khe chuba chole nai. Chole nai, chole nai. Chini hao chwng tongnai, phaidi chwng somai tangnai. Chini hao chwng tongnai, Long live, long live, long live. Chwng o dipor jorao chini joto block o je sorkari block tongmani joto BDO ni oro deputation rwi tongo. Chini Tipra Motha, TWF tei YTF ni wngwi chwng o je DC election je delay khai tongmani Government of Tripura eba Tripura ni Election Commission omo je delay khai tongmani omo twi no chini o rally, protest rally tei BDO ni thani chini deputation. Tabuk o jorao chwng Jubotarao o Holy Cross College ganani simi Lembusora Chomni jora chini o mass gathering eba protest rally wngnai. Hai kheno sara Tripura o joto block o no TWF, YTF tei Tipra Motha bai o protest rally eba block deputation khaijagwi tongo. Kaibwswk dabi no twi no tini koi belai rwjaknai? Chini dabi je VC election khaiyang tongmani, o VC election o jeswk dati mansak ma khainai, obono chini dabi. Tei kaisa norok sio Tripura ni High Court bwskango already saklai si rwkha, November first week ni bisingo joto election ni prokriya ma paibinai hinwi. Kintu chwng nugo oro Government of Tripura tabuk sudu omono nai oko khaiyako, kunu circular ba je kunu khaiyako, ulta bwskango chwng nukha borok teibo se postpone khai rwgo o election no. Omono chini demand, jeswk dati mansak o election ma khainai, Election Commission no bo chini demand, jeswk dati mansak o VC election no khairwi pairi ma khainai. Karon ki chwng sio o VC election wngya wngwi chini joto panchayat o, joto village committee o development bai fund sokpai yang tongo, hai kheno chini borok development kunu samung khaimya yang tongo. Chini selected chairman rok. Omono dati dati election wngwi, elected wngwi chini Tipra Motha kwplai wngnai joto 587 village o no tai chwng developmental samung khaimano twi omono chini demand. Tei kaisa chini o protest rally ni bisingo chini sob somoi o demand to tongo na, chini mul demand Greater Tipraland demand. Omono tino chwng bwskango choba khainai, bubagrano logi rwnai, tei bubagrano logi rwi bini o Greater Tipraland choba o bono chwng bwskang salo kwplai khainai. Bwskang salogo tongmungno VC election wngjakya khai nono bwkhaktwi rok tamo rok uansukmung tong? Eklogi o norok jotono rajniti eklogi thwngdwng, choba eklogi da khorok rok tisalainai norok? Chwng norok sio chini je VC election wngya khe development wngya kunu locally je development wngmani chikon chikon samung ba chikon chikon development je kunu manthai sokthai rega tega hinwi je kunu hai khe se upliftment wngnai chini borok rok teibo development wngnai. O VC election wngyani bagwi kunu development samung wngya tongo tei development bo wngya tongo norok sio. Omono bwskang salo joto community ni leaders rokno ang koinai bwskang abo phainani bagwi kunu development samung wngya tongo tei development bo wngya tongo norok sio. Omono bwskang salo joto community ni leaders rokno ang koinai bwskang abo phainani bagwi tei o VC election khainani bagwi jotono ekloge demand khainani bagwi. Dal bidal bodol no twi no. Omoni pore tei tamo tongnai, sir? Omoni pore jodi borok kunu kisu oko jekunu action naiya khai ba jekunu chini o demand rokno, chini o protest rally no borok karjokor khaiya khai, chwng omo tei brihottor andolono thanai, tamo andolon omo chini Tipra Mothani chairman eba bubagra decision nanai. Tini khe mo rally paimani pore o kunu deputation rok rwjaknani to tong? Chini o rally pai deputation BDO no chini memorandum yapharjaknai tongo. Chini Tipra Motha bai je organize khaijak joto block deputation tei protest rally, je o VC election no delay khaimano twi je chwng tini norok nukha Lembusora Jubotara chwng kotorma kaisa protest rally khaikha. Haikheno je block deputation hwnmani chwng o Lephunga block o hai oro chini block ni leaders, YTF ni president tongo, YTF ni block, Tipra Motha ni block president tongo, tei district ni leaders tongo, central ni cashier tongo, tei district ni vice president tongo Tipra Motha, tei joto local ni block ni leaders rok tongo, sengkrak rok tongo, chwng jotono ek loge tini BDO ni thani je o village committee no je delay khaimani twi omono twi governor no chwng tini kaisa memorandum yaphar paikha through the BDO. Hambai.